Malɛ, malɛ, malɛ. Cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buay. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kɛ run waŋ, kä America kɛn Canada kɛ wäär kä Australia kɛn Asia kɛ ciaŋ. Ɛ laŋä ni yɔc cä kɔn diaal ner gua̱n diaal dä kɔn thi̱n ɛ la video ni bä gat kä kuɛ share jɛn ɛ video mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ video mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ kä mi bɛ ŋä ciɛk ɛlɔ̱ŋ ɛ mi ciɛk ciɛk. Bä ba laŋ yɛ wi̱i̱ Nueeri gua̱n diaal lä kɔn thi̱n ciɛ duŋdan kä ruaadä kä ciɛ duŋ ram mɔ kä ruaadä duŋdan kɔn Nueer kä ŋuan. Mi ji̱n gat Nueer ɛ wal bi lɔcdɛ dɔ̱ŋ kä ji̱n yɛ Nueer ɛ wal bi lɔcdɛ dɔ̱ŋ tiɛ mi luäk kɔn. Kɛ riɛk mi ci di̱t mi tuɔɔk rɛy dhɔaran kä Egypt. Jɛn bɛ ŋä la video ɛn mama mual diaal. Cɛn bä cɛ mi la banɛ wen kɔn ɛ Nyabo̱r Yuam bä kulɛ ma cin kɛ Nyabo̱r Yuam ci lɔcda tɛth mi kanɛ kɔn bakä duɔ̱ɔ̱r. Ɛ lɔcda tɛth ni ɣöö cä maliɛn cä thiec kä Pangak, cä thiec kä Bentiu, cä thiec kä Lɔw Nuäär, cä thiec Jɔt kɛ Kɛny. Bi lɔcdi bɛ kulɛ tɛth ni ɣöö cä ŋa̱c jɛ ni ɣöö gaat kä diaal ka mal kɛn, cɛ mi ŋa̱c jɛ nyiɛ gaat kɛn ɣöö yɛn mal yɛn i̱ gɔaa. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ bäk mɛ ti diaal ɛ lɛ rɔɔdiɛn bä tɛ bä ŋa̱c jɛ kɛn. Duuni ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny Kuoth in cak do̱r mi cual i̱ Nuäär gaat kä bi yɛ bök ɛ cäl pakiir kä bi dee ka pɛn piny ni ba ŋäc ciöt Jesus. Thilɛ mi dhal Kuoth ɛ te nhial ɛnɛ. Cäl pakiir cɛ rial i̱ kɛ pi̱c i̱ ɣöö bɛ do̱r mi cual i̱ Nuäär bɛ nä. Wut mi cual i̱ Bol Mɛn cɛ rial i̱ kɛ pi̱c i̱ ɣöö bɛ do̱r mi cual i̱ Nuäär bɛ nä. Kɛ rik diaal i̱ pen wi̱i̱dan ti walɛ bi Kuoth Nhial ɛ ben kap piny inɛn i̱ wi̱i̱dan köödi diaal tuɔɔk kɛn kä Kuoth. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw cieŋ jɛ kɔn lo̱k Kuoth in ca kɔn kɔn do̱r mi cual i̱ Nuäär kän kɔn lo̱ŋ ɣöö bɛ kɔn lo̱k ŋuɔ̱t ɛmɛ nhɔk ɛ kɔn. Kɔn nhɔk ɛ kɔn liɛm nɛ gua̱a̱k Kuɔth Nhial. Liɛm nɛ gua̱a̱k Kuɔth ɛ te nhial ɛ. Mɛn ɣöö bɛ kɔn bɛ liɛc kɛ jɛ. Ɛ Kuoth Nhial puɔth i̱ nyam i̱ gɔaa li̱th ci bɛ den ci ben. Ɛ jɛn diɛ go̱rɛ cak mi cär kɛn ɛmɛnɛ. I̱ dee cum yɛn nyiɛŋ diaal gua̱nh diaal ti yɛn thi̱n. Lɔcdɛ. Duŋ a ro̱l mi cak cak a tämɛnɛ. Ciɛ ci yɛ wä nɛnɛ kɛ waŋdä kɛ wä la tëkɛ kɛ mi cä nɛn waŋdä ni ma mual diaal. Jɛ la tëkɛ ŋä manä. Ma ci jɛ bä kɔn thi̱n ɛ ma ci nyam tɔt mi cual i̱ Nyamuɔc. Nyamuɔc ɛmɔ cɛ dap kɛ cäŋ 19 kä pay in bäkɛl yɛn. Mɛ cɛ dap ɔ ɛn gua̱n kɛnɛ man cakɛ näk rɛy kööran mɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ ben kä Egypt. Mɛ cɛ ben kä Egypt ɔni cikɛ rɔ ben ji̱ kɛn kɛn dhɔl ɛ ti̱ni. Ci dho̱l ɛ ruet. Mɛ ci dho̱l ɛ ruet ɔ kä ci nyadan ɛmɔ cɛ dap ci dho̱l cɛ rɔ bar ci nyal jiök i̱ ci lo̱k cɛn ɛ gɔ̱r. Kɛ cu dap gat mi te duel wal. Mɛ cɛ duel wal ɔ te mɛ ca nyadan dan cual i̱ Nyamuɔc ɔ ca yiɛn jakä thiec jɛn. Gat mi tɔt mi run bi pay kulɛ cieŋ ɛ cäŋ 19 kä pay 7 mɛ ca ka̱m dho̱l mi cual i̱ Thurbil Lual. Kä Egypt. Nyam mi tɔt ɛ cual i̱ Nyamuɔc ɛ nyadan ɛmɔ jakä thiec jɛn. Ca jiök mi ken i̱ yio̱w ti 100 dollar, 160 dollar mi ken i̱ kɛ yuɔr piny ci nɛ i̱ lony. Wec gua̱a̱r wec nyua̱r ɛ kɛ ri ti ci tuɔɔk ɣöö ban la̱t tin i̱ walɛ. Kɛ ɣöö thil pakiir cɛ nhɔk ɣöö bɛ Nueeri bɛ kɛ moc kɛ riɛk gua̱nh diaal i̱ Nueeri thi̱n. Cɛ nhɔk ɛn ɣöö i̱ dhɔr Nueeri i̱ bɛ dee gua̱nh diaal i̱ Nueeri thi̱n. Ɛ kɛl mi guic raan ɛn ɛmɛ ciɛ mi tɔt ɛ mi thiɛk ɛlɔ̱ŋ. Dee kulɛ ben jiök gaatkä kɛ lɔcdööri cua lɔcdöör Nuäärä kɛ gɔɔy luaacdun in gua̱a̱th te yɛ. Yɛn yuɔ̱th malä diaal kä America kɛn Canada. Yɛn yuɔ̱th malä diaal kä Europe kɛn Africa bä ni gua̱a̱th ti thi̱n. Yɛn muɔ̱ɔ̱r yuɔ̱th malä diaal kä Australia kɛn Asia. Yɛn di kɛn kɔ diaal tin gɔw. Tin te kä Nuer Mission Network Global. In di kɛn mi te thi̱n kä America, kä Canada, kä Australia, kä Europe. Mi jɛ lɔcdu nyier raan Kuɔth Nhial guil nyaadu. Kä yɛn pastor diaal ɛ kɛn detkun ɛ ti̱ti̱ni. Ɛ kɛn detkun kɛn ti̱ti̱ni. Mi jɛ lɔcdu piny ɛn ɣöö riɛk ɛmɔ mi cɛ tuɔɔk rɛy döörä kɛn pastor. Dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ, cuŋni kɛɛl kɛ Nyamuɔc. Mi ciɛ nhɔk ni ɣöö ji̱n ti kɛn mi dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nyaadu, cuŋni kɛɛl kɛ Nyamuɔc. Mi ciɛ nhɔk ni ɣöö ji̱n yuɔ̱ɔ̱th mi dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nyimuɔɔr, cuŋni kɛɛl kɛ Nyamuɔc. Kä yuɔ̱th wuni ɛmɛn yuɔ̱th gua̱a̱r. Dee la diɛn ɛmɔ gaat kɛ jɛn bɛ ŋä kä la video la dee cɛ jath. Cɛ jath ɛlɔ̱ŋ kɛ riɛk in di̱t ci tuɔɔk dhɔn wan. Kä guɛc jɛ mi lät kɔn ɛ kɛ lɔcdan kɛɛliw. Kɛn yiëë wä tɔ̱ däk kɔn kɛ jäk ɛ cäŋ ci kɔn kɛ luäŋ ɛn diaal nɛ Kuɔth. Kä yɛn nɛy ti pal bä kɛ kuac lɔaac Kuɔth Nhial bä ti ci kuäär malä kɛ yiër bä palɛ. Palɛ nɛ Kuɔth. Raan mi ci gua̱l li̱w kä ci mal li̱w kä ca ji̱ lo̱k ɛ wut. Kä ca ji̱ lo̱k yɛn kä ciɛ jiɛn kɛ gan mi duŋ tiit mi kän tekɛ pay mi wa wä rɔm ɛ wut. Bɛ jɛ kä thiɛk. Bɛ jɛ kä thiɛk. Dee kɔn ŋa̱c kɔn ji̱ dap bä diaal ni wee ci raan dee niɛn. Kɔn man dap bä ti ci dap. Ci raan dee mi niɛn a yuaŋ niɛn a cɛ tiɛm tiɛm ni jɛ gua̱a̱r naan tiɛ duel wal thi̱n. Kä gat jak kɛl kä gat dan ɛmɛ mɛ cual i̱ Cot Bil Lualɛ cɛ lɛ cak cɛ lɛ day peri dee kulɛ gɛɛrɛ gat mi rom wudi. Nɛ Kuɔth guäl ni nyadan. Kɔn dɔ kɔn ŋä ni lɛt kä gua̱a̱ gan. Ti te cin ya kuany kä Nuer Mission Network Global. In kualɛ kä bi nyimandan ni ti bi te nya warɛgak jiec kä Kenya. In guɔ̱r kɛ raan Kuɔth Nhial in te rɛy wec ɛmɔ mɛ cual Australia ni. Mi ca kuäärä kep kɛ gua̱a̱mɛ kä raan pay nan ɛ nyimandan Martha Nyan Thɔr Puɔc. Lat ɔm bä la̱tdiɛn. Mi cia liŋ yɛn gaat kä diaal a tɔ̱ dee lät kiɛ duŋ gan. Manɛ tetdan. Man tetdan ba la̱t ɛmɛ banɛ la̱t kɛ ŋu, banɛ la̱t kɛ lɔc kɛɛl kɛ nhök kɛɛl. Ɣöö dhɔn mi cual i̱ Nuääri ci riɛk ɛ jak. Kɛ ɣöö riɛk mi ciɛ jiäk ɣän ɛ Kuɔth kɛn la tuɔɔk thi̱n tɔ̱nä. Rɛy riɛk mi ci riɛk kä tuɔɔk. Kɛ ɣöö dee kɔn wä liɛŋ kɛ ɣöö riɛk ɛmɛ ci riɛk ɛ dɔ̱diɛn mɛ rɔ nyɔk ɛ tuɔɔk kui̱c in dɔ̱diɛn. Dee wi̱cdan dee kulɛ ga̱a̱r. Jɛn ɛ kual ɛ nhɔk ɛ ji̱ tɛ̈ra. Duŋni ɣöö dhɔn Nuääri bumɛ. Nuäär ba wiee mi nhɔk ɛ rɔɔdɛ kɛɛl. Dhɔn Nuääri ŋot ɛ mi tɛ̈r lɔcdɛ. Ko bi kɔn i̱ lath ni kɛ tɛ̈th luaac gaatkä ɛmɛ cäŋ bi thuɔ̱k kä Kuoth Nhial. Thilɛ mi do̱ŋ jiäk luaac rɛy dhɔran. Bi yi ŋa̱c in ɣöö Kuoth Nhial mi cɛ yi nööŋ rɛy rööl ɛmɛ, nööŋ ji̱ rööl ɛmɛ gaatkä kɛ luɔt. Nööŋ ji̱ ko̱ mi tëë riɛk mi di̱t mi cuɔ̱ŋ rɛy dhɔaarun cuŋ ni jɛ kɛl ɛmɛ gua̱a̱th bɛ wä thuɔ̱k thi̱n ɔnɛ. Dee nyaatdä ni nyam mi cɔal i̱ nyɔk kuäär ka̱n dee la tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ. Kɛnɛ nyam mi cɔal i̱ Nyamat. Nyamat Muɔ̱ɔ̱n. Kɛ Nyɛbuɔ̱ny. Nyɛbuɔ̱ny Buth. Kɛ nyam mi cɔal i̱ Nyɛkua̱r Gony. Kɛ Nyaga Wi̱cdun. Kɛn mama Mual Diaal. Kä Yurop ɛ guamɛnɛ. Kɛ nyam mi cɔal i̱ Angeline Nyakumɛ. Kɛ nyiŋ ni kɔ̱kiɛn tin cä lɛ pay mi kɛn ɛmɛ naŋ. Ɛ ci raan rial thok mi kä mi jɛ gaat Nuääri. Ci kɛn la̱t ni den wä riɛk mɔ mi cɛ tuɔɔk na pay diɔ̱k ɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Mɛ mi cɛ ri kɛ tämɛ ni kä rial ran mɛ pak cɛ rɛ mi ran ran ciɛ man ni a moc yio̱w kä Africa. Kɛ la lɔcda jakä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛp ɛ rɔɔd. La lɔcda jakä tɛth ɛlɔ̱ŋ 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 ɛ rɛp ɛ rɔɔd. Kä mi lat kɛ bä nyiek kä diaal kä America kɛn Canada. Kä Australia kɛn Asia. Ɛn ɣöö ci kɛn niɛn kɛn nyi̱t Nuäärä kɛ dee kɛn ci tuɔɔk dhɔn ɣɔr. Gat kä kɛl mi gɔaa. Kɛl mi la kɔn tɛth ni lɔc Kuɔth Nhial. Ɛ kä lɔc ran ɛ tɛth. Ca ŋä jiök ɛ nyimaar kiɛ ran Kuɔth Nhial kiɛ nyaadä ni Elizabeth Ruth. Ja̱rɛ wi̱c mi cɔal Australia. Mi cɛ ni ɣöö tëë mi ci tuɔɔk. La yio̱k a ŋun a cɛl gal bi jiök ni ŋä mi tëëk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee jɛ kɛ ŋun kɛ. Bä ka̱m ni yɛ cuɛ. Kɛ ɣöö jɛn cɛ nhɔk rɛy tëëkädɛ ɛn ɣöö mi tëë riɛk mi ci tuɔɔk kä gaat Nuääri mi ka̱n kulɛ thuk ŋän a ŋa̱ bi ɣä thuk a gölä. Mi ka̱n thuk a ŋän a ŋa̱ dee ɣä thuk a gölä thɔŋ mi. Mɛ ji̱n bä ji̱ raan Kuɔth ɛmɔ mi ci tuɔɔk kä Nuääri mi ciɛ thuk ji̱n a ŋa̱ bi ɛ wä la̱tdä ni. La jalanä kä ti nyin ŋuan ɛn ɣöö riɛk Nuäärä mɛ mi yɛ tuɔɔk kä tëë cieŋ Nuäärä kɛn mi ci rɔ jek yɛ ti thi̱n. Raan Kuɔth Nhial gua̱a̱r bä rɔ diɛw kɛnɛ kɔn mɛn Nuäärä. Kɛ thil gua̱a̱r ba wä thi̱n go̱o̱nɛ yi. Ciɛ yɛn kua̱r mɛn Nuäärä diaal tin te kä America. Ɛ te nyimandan ni nyɛ da̱k thi̱n kɛn nyakuɔn. Go̱o̱rä tetdun gaat kɔn go̱o̱r kɛn bɛn. Yio̱w wäl kɔn matɛ kä ma Mual diaal kɛ ciɛ jiɔn ɣöö yɛn kua̱r kɔn tin nhiamda gua̱a̱mɔni ti käm Nuäär kä ŋuan. Ɛ ci man mɛ Nuäär diaal ɛ ti pinydiɛn gua̱a̱mɔni. Ɛ la nɛy tɛn ya liɛm kä yɛ. Gaat kɔn go̱o̱r kɛn kuän. Ɛ kuäär mal i̱ Kuoth jiɛk kɛ la̱t lät yɛn. Kä lar nyimaar mɛr bi gɔaa bä lar jɛ tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ nyadan tɔɔt mɛ mɛ cual i̱ rɔ bek ɛma kuacɛni. Kɛ cikɛ lät ɛlɔ̱ŋ. Ci lät ɛlɔ̱ŋ. Rɛy riɛk ɛmɛ ci tuɔɔk rɛy dhɔaran cikɛ nin kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr. Ɛn ɣöö nɛmɛ pi̱c bi nɛy yi̱k thuk ɛ kɔn. Ɛmɛ nɛy diaal yɛ contribute ciëndu la thöp kɛ thöp yɛn nyimandan ni Mɛri bi gɔaa thöp yɛn ɛ nyadan rɔ bek ɛma kuac bi Kuäär Yecu Kritho ɛ cuɔl ila ciaŋ cuŋni. Mɛ lat di̱t bä lat kɛ gua̱a̱mɔ kä Australia mɛ lat lat kɛ nyimandan ni thɛɛrɛ. Nya cin ga̱a̱c kä Malaysia. Ila ja nhɔk ɛ pi̱c mi riɛk tuɔɔk ɛ pi̱c kä gaat Nuääri bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Cɛ lɛ cäŋ mi cäŋ pa kɛn ji̱ Malaysia ci kɛn yio̱kiɛn yot piny. Kä Malaysia tëëkɛ kuäärä käm Nuääri diaal mi te thi̱n. Kä Nyacieŋ Ga̱a̱c lätdä kä man män nuɔ̱t diaal ɛ kui̱ döör wut ɛmɛ la ja̱ jiök ɛ bi ka̱m kui̱dä. La dunan kɔn ji̱ Malaysia lät kɛn kɛɛl kɛnɛ mamadɛ dee jiök kuäär nuɔ̱ɔ̱rä mɛ kä Malaysia. Ɛ kuäär malä Kuoth ji̱ gatdä kɛ lat in di̱t lät yɛn ɛ yɛn muɔɔr kɛɛl. Commissioner dee cɔl man män nuɔ̱ɔ̱rä diaal ɛ kui̱ döör cɛ lɛ ciek kɛn bɛ te jɔ̱ɔ̱k thi̱n kɛn kɔn män nuɔ̱ɔ̱rä diaal kɛn ɛ di ku yɛn kɛ support ŋa̱a̱n kɛ muɔɔrikun. Kɛn ɛ di ku nɛ kɛ support gua̱a̱mɔ kɛ gaatkɔ. Ɛ jɛn i̱ go̱o̱r kɔn ɛ banɛ bä la̱t. Jɛn i̱ go̱o̱r ɛ bä ben cɔl ɛ duŋ nyadan i̱ Nyamuɔc. Ɛn te duel wal kɛ gat. Ci yio̱w kulɛ nyan cakɛ luäŋ ɛ jek ca Nyamuɔc kɛn ca la̱th kä thiec ji̱n ca nyam ɛ tɔ ca gat ɛmɛ tɔt ɛmɔ ca ka̱n ca ka̱m dho̱l ɛ cual i̱ thurbil lual ɛnɔ. Kä Egypt. Mi ji̱ ram go̱o̱r ɣöö di kɛ jek i̱ yɔ ber kä mi bi bɛ ka̱m tal puɔ̱n dho̱l ɛ cual i̱ thurbil lual ni kuurä. Ba ka̱mɛ. Kä yɔ bä mi ciɛ jɛn bä mi cä thuɔ̱k gua̱a̱mɛ bä kɛ la video thuk ŋämɛnɛ ba tal puɔ̱n ɛ thurbil ba gua̱a̱th nyal ɛnɔ te wi̱i̱ duŋä dɛn ɛmɛnɛ. Kɛn ɛ thur ɛ gatdä. Ni raan bɛ jäk kä kɔn nuɛrä gat raan Kuɔth ɛ lɔcdu jiɛth. Ɛ lɔcdu jiɛth. Kɛ kui̱ dööru. Kä bi gua̱a̱th ji̱ gua̱n kä Kuoth Nhial ci duɔth ni gua̱a̱th tɔt gaatkä. Ci duɔth ni gua̱a̱th tɔt. Yic jɛ te kɔn yic jɛ yɛ bi Kuoth cuŋni bɛ kap cuɔ̱ŋ. Can ci can kɛ nuɛrɛ bi Kuoth Nhial lɔc la tɛth luaac bɛ kɔn kɔkɛ Kuoth Nhial la na kɔkɛ. Nɛy ti yic la ka kɔkɛ. Nɛy ti märkiɛn thuɔ̱k la ka kɔkɛ. Nɛy nyinkiɛn wɛɛc kɛ wiee la ka kɔkɛ. Bi Kuoth la Kuoth do̱r nuɛrɛ kɔn bɛ kɔn kɔk gaatkä. Dee jiökni yɛ mal Kuɔth Nhial a te kɛɛl kɛ yɛ ciɛ video mi di̱i̱t. Ɛ video mi tɔt. Kɛ duŋ riɛk mi ci tuɔɔk kä nyimuɔɔrun ni Nyamuɔc kä Egypt. Guäl ni Nyamuɔc. Ɛ lɔcdɛ ci jiɛth kɛ ɣöö ci gua̱n ci li̱w ca man ca näk ɛ ja̱a̱ŋ ɛ kɛn ce̱t ca rɛt ta̱rɛ ci jiɛn mi tëë cɛn kä ci dho̱l ɛ cu ruet kä ci dho̱l ɛ cu lɔk. Gaatkä dhɔl a dhɔl gaatkä luɔth ɛ tikdun. Dee jiök yɛn gaat nuääri luɔth ɛ tikdun. Raan mi go̱o̱r ni jɛ ŋa̱t i̱ jɛ ciɛ go̱o̱r ala ciekdu cuc ɛ gɔ̱r. Puɔ̱ny riɛm mi ca dap ciɛ gan tɔ̱ nan ɛ kual nɛn tɛ ku nyam mäl wän kä ci jɛn kɛ kui̱dɛ. Dee ji̱ ciɛn yɛn guan gatdä gua̱a̱ ti thi̱n ɔ liŋ video dä. Mi lo̱k i̱ Nyamuɔc ɛ wal ɛ koc cɛ ji̱ dap gat. Ci rɔ bar dɔɔr koc ci gat ɛmɔ ciɛ bi nɛn. Dee gat ɛmɔ dee ji̱ ciɛn. Nyin ku diaal wi̱i̱ go̱o̱r rɔ thil mi dee gɔaa rɛydiɛn. Ci riɛk ciɛ dee mi jek yɛn lia̱a̱ tɔɔn ciɛ dee jek ko̱ dhɔran dian thuk lia̱a̱ kɔn nuɛri. Duun wä nyin ku diaal ti ji̱n wi̱i̱ go̱o̱r ɛmɛ ci rum ɛ gɔaa ji̱n wi̱i̱ go̱o̱r ɛ ci lo̱ŋ Nyamuɔcɔ ciɛ li ciɛŋ mi gɔaa. Nyamuɔc jɛ nyuth la bä bi rɔ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ bi te käraar nyam cɔal i̱ Nyamuɔcɔ. Nyamuɔc kuecä puɔ̱n ɛmɛ tämɛ kuecä jɛ. Ruac ni ŋän ɛ ciöt ɛ ba kuecä jɛ ŋa̱c ni gat ni thur bi lual jɛ nɛn i̱ ruac mëëdan. Kɛ Egypt. Ŋäni rɔ bä kɛ jɛn media mɛ ko la ŋa̱c cuma ma mual diaal weth nhiam kɔn gaat ku tɛl ɔcda kɛ ji̱ kɛ mi lätdɛ. Jɛn duɔ̱p bä ŋäcnɛ rɔ kɛ jɛ. La ŋa̱c ji̱ kɛ wer kɛ wä nhiam kä tɛl ɔcda bä kɛ gaat kä diaal ni kä Bentiu. Ni kä Pangak ni kä Lɔw Nuäär kɛ mi cä biɛt ɛ ka̱n ben kä media bi kɛn i̱ jiɔ ma mual diaal. Kɔn cɛ nɛy kun dee bä rul ŋa la wä kɔn te cɛ lɛ manɛ mi lɛ nɛy lɛ wä paŋ kä video. Mɛ yɛn nɛy ti diaal kɔn bä te ci liŋ i̱ wa ca yio̱o̱ jur gua̱a̱mɔ ni ɛ lo̱l gar Kuɔth rɛy wec mi cual i̱ Mɛrkɛ mɛ kɛ Kanɛdɛ dɛ kɛ Australia dɛ kɛl ciɛ jäkä yio̱w kɛ Yurop dɛ kɛl in ta̱a̱ thi̱n i̱ bia jiɛn i̱ bia wä wi̱c i̱ tiɛ mal mi wa lat. Mal kuɛ jiök a tiɛkɛ mal mi lat kɛ dee mal lat wa mi bökɛ na kä Nathɛr wa mi bökɛ na kä Pangak. A mal in diɛn wa lat ɛni. Kä Salva Kiir mi cɛ go̱r ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ ram mi go̱o̱r mal. Ɛŋu cɛ dee kɛl ɛŋu cɛ woc ɔ kä Nathɛr? Ɛŋu cɛ dee kɛl ɛŋu cɛ woc kä Pangak ɔni? Ɛŋu ŋot ɛn buk ɛn a kä yɛn i̱ mal ji̱n puɔ̱n ji̱n gat ruɔth ma ca kulɛ kuany ala kuäär Nuääri mi waŋda kɛɛliw dee nɛ guic ni ji̱ tiɛm mi ri̱t thi̱n mi kuan nɛ ku buk ɛnɔ. Mi ca dhɔru kɛɛliw dhɔr Nuäär kɛɛliw mi ca ku däk tiɛm mi ci ri̱t thi̱n ji̱n gat ruɔth ma. Ɛ di yɛ lar pi̱i̱n ɣöö ji̱n Salva Kiir mɛ ci lat ɛ jiäk ɛŋu bäkä na kɛ jɛ mɔni kä kɔn Nuääri mi nɛy kulɛ ɣöö ni kä ji̱ la kuäär ɛmɔni. Kä ciɛ nhɔk mi dan ba ji̱ kuany ɛ la kuäär Nuääri kä ciɛ lɛ mi lɛ di te cäŋ kɛl. Ji̱n cia ben mɛ car kä jɛ cia ben kä ɣa̱a̱dit mɛ duɔl yɛn ɛ puɔ̱nydɛ ta̱a̱ cin te ram mi cie yɔ̱ɔ̱t kä. Ca bi lar ɣöö kɔn ji̱ keny diaal ca rɔ̱dan päl kä tëë ci tuɔɔk kuan kɛ päl kɛ 13 kuan loc kä ɣöö kɔn gaat ji̱ keny a ciɛn mi dan kɔn da̱k lɔcnɛ mɛ cuɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Cua go̱r ɣöö duɔl mɛt ca lar kɛ nhiam dee wä ka dit dee rɔ dee moc ti kɛ dee wä. Kɛ ɣöö kuäärɛ dan ëë ca kuany kuany ɛ nɛy. Ɛ cieŋ mi gɔaa. Nyɛ dɔɔni yuëël ɛ cieŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ciek la na ruac rɛy wec. Ciɛ gat i̱ ca wac in di̱i̱t. Jɛn ɛ ci nɛ kuany in la kuäär kä män ji̱ kɛny. Kä Addis Ababa. Ruacɛ nɛ ni gua̱a̱n rɛy tɛth kä luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mëë cia ben kudɛ cia ben duɔl cia mat ɛ danɛ cia ben duɔl kɛ nyamɛ danɛ jälɛ yɛ kɛɛl mɛ cual i̱ nyamalɛ ni luac i̱ cuɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Kä lo̱cdun jɔk cuŋ wä tɛth dee. Ɛn i̱ cu tuɔɔk ni wä ku yɛn ɛn i̱ fi lɛn tin ba dak dhɔn nuar. Kä lat yɛn ɛ ɣöö kɔn gaat ji̱ käny ca rɔɔdan pälikä kɔn gaat nuäri ca rɔɔdan pälikä. Mi ji̱n kuäär aŋu thil mi ri̱i̱t ɛmɔni. Bi wä riet inɛy. Ca nɛy ku cak bul kɛ kɛm kɔl bi wä riet inɛy gan may ɛ cäŋ diɛn bi wä riet kɛ jɛ mɔni. Kä päl piny diɛn in dɔr pal piny ɛ jɛ mɔni i̱ yɛn nuäri pal a rɔɔdun piny ɛ päl piny mi nak kɛ gat. Nak kɛ ciek waŋ kɛ ɣɔk ala ɣɔk pa̱nykiɛn waŋ kɛ duel juanyni duel kɔn duel juanyni kɔn ɛmɛ duel ɣɔk kɛ kɔn lät kɛ yɛn ja̱a̱k. Ci ji̱n gat mac mi kuac ji̱ thiec kɛn thiec kɔn kua waŋ ŋä tɔ̱ puɔt kua waŋ ni kä Nyariɛw kua ben waŋ ni kä Burɛ Biey lät kɛ ja̱a̱k. Ti ɣɔk ti ɣa̱a̱ni ti mi ŋäc kɛn thi̱n ɛ kumɛ. Ŋot ɛ bä thil mi ri̱i̱di. La nɛ kua yan kɛ ti mi ruac thokdan ɛ ti mi ni yan ɛ kɛ kä Nathɛr mi ci na lɛ wä bä na kä Nathɛr bä mal kual bä lat ɛ mal in diɛn. Kä ja̱a̱ŋ jɔak kɛ kɛn bi lɛm ni bidio nɛ kɔn tëë käp dhɔl kɛ wec. Mi ca ji̱ cu nɛn thi̱n ba yiɛn ni ji̱ ba ji̱ näk kɛ tëë thi̱n ɛ gat wec jɔak ŋa̱t i̱ ɛn gat wec jɔak dɛɛŋ. Tëë thi̱n puɔ̱nydɛ kä ba ji̱ näk kɛ tɛny inɛ tëë thi̱n ɛŋu lät ɛmɔn ɛ kumdiɛn kun ɛ lo̱w thi̱n ɔ kɛ ni kɔn ji̱ Nathɛr. Kiɛ kɔn gat jiök ɛ nak tɛn yɛ lo̱w nɛ thi̱n ɔni. Nak cɛ ri bun nak kɛ näk ni ciaŋ wäär kɛnɛ cäŋ dee nak kɛ na wi̱n kun ɛ lo̱w thi̱n ɔni. Kä pan gak buɔ̱n ɔ jɛ näk ɛ näk yɛ nak kɛ jɛ ɛ wi̱n wä nɛ thi̱n ɔ. Kä kumdiɛn wä nɛ thi̱n ɔ kum nhɔk nɛ kä cɛ nɛ lo̱k ɛ thil pakir ciɛ ŋuŋ nhiam bi ji̱n kuäär nuäär ni gat ruɔ̱n may ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱nydu cɛ nɛ ku cä kɛ lo̱k. Ɛ cäŋ mɛ ruac dho̱lɛ dan dho̱lɛ panan ɛ dan ɣöö ɣän ti ɛ kuäärä mɛ dee luɔth dee luɔth ni gat ruɔ̱n may. Ɛ ram mi näk na kɛɛl kɛ jɛ gat ruɔ̱n may ɛn dho̱lɛ dan. Ko̱mi kuäärä gat ruɔ̱n may ŋun akɛ nɛ kɛ jɛ mɔni. Mi kuäär nuäärä mɛ dee ji̱ wä luäk. Ɛŋu nak kɛ nɛk kɛ kɛ jɛ mɔni? Raan ca ji̱ kuany ni kɔ bi thuk duëël wun gaŋ. Gat ruɔ̱n may tɛmɛ dee ja̱a̱ŋ wä nɛk kuäär ja̱a̱ŋ mɛ kɛp ja̱a̱ŋ diaal ɛ lɛr ja̱a̱ŋ. Dee nɛk kɔn näk dee ja̱a̱ŋ mɛ jɛ nhök. Dee kɔn näk ni puɔ̱ny ɛ gat ruɔ̱n. Duŋni ɣöö ca dhɔn nuääri ji̱ kɛ la dhɔn nuääri la kuany gat ram mi bi nuääri ben thuk kɛ näk kɛ rɛydɛ. Te ram mi ca mi kuany mi guɛy bi tek bi gak kɛ tek nuääri kanɛ mi jek. Ram mi kuany kɛ bi gak kɛ tek nuääri kanɛ mi jek. Wut kɛl kä ruaadɛ jɛn ɛ ci liŋ kä Ethiopia. Tëëkɛ ram mi ciɛ lar ni ɣöö nyiŋ a wal yɛn gaat nuääri diaal tɔ̱ bia luni jɔk kɛ ɣöö uniform ca tok ɣöö bɛ na jal kɛ uniform ni Ethiopia bia luni jɔk kä jɛn ɛ kuäär duël gɔ̱rä. Mëë ci gaat nuääri ben, ci gaat nuääri ben. Ci kɛn ben jiök ɛn ɣöö baba tɛ ca ni jiök. Ɛn ɣöö yɛn cia bi te duel gɔ̱rä. Nɛy da̱ŋ rɛw tɔ̱ nhɔk i̱ cor ɛ diɛn lɔ wut ɛmɛ cɔal ɛ Bol Kɛl. Ca jiök tɛ ca ni tuk duel gɔ̱rä kä mɛ dan wa kuäär duel gɔ̱rä. Ɛŋu ɛ ciɛ lɛ uniform ni bɛ kɔn muɔ̱n tɔ̱. Mi yɛ cop cuɛ ka̱n ni mɔ Makar Köl. Cɛ wä mi ji̱n gaat nuääri cäŋ jäli thil i̱ tik ɛ puɔ̱ny ti ɛ kɛn ɛmɛ cäŋ jäli diɛl a wä thil ɛ jiɛ bɛ rɛy duel gɔ̱rä. Cäŋ jäli thil i̱ tik ɛ. Bɛ rɛy duel gɔ̱rä gɔ̱rä. Cu nɛy diaal cu loc duel gɔ̱rä. Ɛ jɛ ram mi la lɔcda tɛth ɛn ɛmɔnɛ. Ɛn cua ram mi dɔ̱diɛn jiäk wun mi cɔal i̱ Kör Puɔc. Rɛy wec mi cɔal i̱ Dimɛ. Ala wä rɛy wec cɔal Dimɛ ɣän cä te thi̱n gua̱a̱th lät jɛ thi̱n. Kä wä jɛn i̱ cɛ mi gua̱a̱c cɛ lat kä nuääri ɛn ci thorɛ dɛ cɛ bɛ liɛm. Lat dee cɛ lat. Kör Puɔc kuec jɛ raan cieŋä, kuec jɛ raan cieŋä liɛŋä ti jɛ wun nuäärä. Jɛn ɛ käp kɛm jɛn kɛ nɛy ti tɔt. Mëë yuɛɛn ku ben ala wä kuan a gɔ̱r. Ciɛ guic ɛn ɣöö kɛn bikɛ kuɛ a kɛn nuäärä tëë tekä Dimɛ. Cuɛ yuɛɛn jiök ɛn ɣöö yɛn ɛ nɛmɛ ca bi kam cuth ani bi kɛn lɔ̱ŋ puɔ̱ny ɛn kuäär wec pa̱ny puɔ̱nydɛ. Ɛn bi ɛ wä lɔ̱ŋ. Ɛ la kɛn i̱ diaal ɛ ti mi ca raan yi gɔ̱r a ci luny jɔk. Ɛn bi ɔ lat ŋän ciɛ bi lat kɛn i̱ diaal ti ɛn bi ɔ wä luäŋ ɛ koc yɔ mi wa ŋɔ̱ nɛn jɔɔth thɔt biɛn naan kua̱r luäŋ ɛ Makar Köl mi kɛ dual thil ram bi luny jɔk koc jɛn ɛn kuäär wec. Ala mëë yɛ cupɛ la ɣöö luäŋ ɛ jɛ la na jiök ɛ jɛn wiaa kä bia, wiaa kä bia, wiaa kä bia kä luɔ̱ny jɔk. Raan te la cuth. Wiaa kä bia. Cu wec kɛɛliw cuɛ thia̱ŋ mi cɔal i̱ kat ciɛ mar cɛ kɛn i̱ thon i̱ go̱rkɛ kä nuääri. Mi lɛ ni mi gɔaa mi cär kɛn ɛmɔni. Go̱o̱k kɛ̈k kä ji̱ gua̱a̱r da̱a̱n a lät ji̱ thi̱n cän thi̱n kä mɛ ci ben kä Dimɛ cua bɛ liŋ. Ɛn cu la tɛth kɛ jɛ lɔ̱ŋ wut ɛmɔni kuec ni gua̱a̱r kuɛl thi̱n tɛmɛ nak ɛ nuääri mɔ kä cɛ lɛ mi cä liŋ kä jɛ. Kä kuɛ ruac bä dɔ̱ŋ ɣöö kuec jɛ Facebook dɛ dɔ̱ŋ ja̱ cɛn bä ɣɔr ɛ nuääri kɛ cär kɛ mëë cɛ lat kä Dimɛ. Guɛc ɛ lɔcdɛ tëë nhɔk do̱n nuääri mi di̱i̱t. Duŋni ɣöö kɔn nuääri ram la wa kuany kɛn mi cɛ luɔt mi nyuan mi cɛ luɔt bɛ luɔt kä na cäŋ kɛn. Jɛn bi kɔn diaal ku to̱l thi̱n ɔni kä cɛ lɛ mi gaŋ ɛ yɛ. Ram mi go̱r yɛn ɣöö bia kuany ciɛ mar kuan a guɛc ɛn i̱ cär kɛ mi kɛ cär nhɔk yɛ kiɛ cär lo̱k yɛ. Cuan a kuany ran i̱ kɔ banɛ lat i̱ gat nuäärä kä cɛ lɛ lɔcdɛ nhökdun bɛ yɛ kulɛ wä thuk ɛ näk. ɣöö raan mi nhɔk ɛ do̱rɛ. Ɛ jɛ ram mi gɔaa ni män. Raan mi nhɔk ɛ do̱rɛ cɛ do̱rɛ kɛ dääk. Ciɛ kɔn tɛmɛ dee kɔn kulɛ ben dääk ɛ jɛ kɔn Nuääri ŋu. Kä nak kɔn ni kɛ ciöt mi cual i̱ Nuäär. Ɛŋa ca näk ɔ ɛ Nuäär. Ɛŋa ca näk ɔ ɛ Nuäär. Ɛŋa ca näk ɔ ɛ Nuäär. Tëë guic mi tëë mi dee kɔl dak kɛn. A Kuoth Nhial Kuoth yɛ gaatkɛ. Mi tëë mi cɛ mat cin yɛ ko̱m man dee nyom böl a ruac jɛ läm. Mi tëë mat cin yɛ ko̱m man nya bur jiök jɛn ɛ cieŋ mi ruac ruac ɛlɔ̱ŋ. Jɛ la ti diaal la kɛ wa bak ɛ lɔcdun la mamadun a palɛ kä. Ci di ruac kɛ cieŋ mi nak kɛ gaatkɛ cɛ rɔɔda pɛlɛ piny. Cɛn mama mual diaal ci rɔ dee pal piny wär kɛnɛ cäŋ dee la video mɛ dee kɛn but cin. Dee pälɛ cäŋ da̱a̱n ca lar in ɣöö gaatkɛ ba näk diɛn ba pälɛ jɛn dee kulɛ biɛt ɛŋä mɔnä. Mi ŋuɔ̱t ɛ pi̱c ɛ thäl pä ki̱i̱l ɛ ŋuɔ̱t ɛ mi la jiäk ɛ na nak ɛ gaatkɛ ciɛn cieŋ mɛ dee biɛt. Cä nɛ biɛt ɛmɛ cäŋ kɛn. Kɛ ɣöö gaatkɛ dee kɔn kɛn ɛ gaat ti gɔw bur jiök ɛ dee mi gua̱a̱c ji̱n thäl pä ki̱i̱l biɛt in. Ɛn man dee jɛ ma bo̱r gaatkɛ dee kɔn ɛ gaat ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Gaat ti kɛ luth mi di̱i̱t mi kui̱ci jɛ. Gaat kɔn mi ji̱n cieŋ kɛ gua̱n diɛ South Sudan mi ma dee kɛn nööŋ mi ken mi nɛn ni jɛ kɛ waŋ nɛmɛ dee kɛn nööŋ kɛn gaat Nuɛri kul näk ti wal. Kɛ gaat ti gɔw mi tɛɛr kɛn ni jɛ ko̱r di kɛ jek ti kɛ nhiam mi lat kɛ ruac di kɛ jek ɛ kuur mi kuɛt kɛ di kɛ jek ɛ bal buɔl mi kuɛt kɛ di kɛ jek mi tɛɛr kɛ kɛ duɔ̱m mi dɔ̱diɛn mi dee nööŋ ɛ buɔ̱m guey nath kiɛ buɔ̱m pua̱ny nath in ɣöö dee wä lat dee yɛ jek kɛ kɛn gaat ti di kul thuk ti wal. Dee kɛ lat ciɛ gaat kɛ dee kɔ wäc. Ŋa̱c jɛ mal ji̱ buɔ̱n dhɔn Nuɛri mi daan bi loc ni gi̱n nikɛ. Bi nyiŋ ɛ lat. Cɛ lat ɣöö Kuoth cuŋni Kuoth käc ɛ luaac bɛ lia̱a̱ gan kä bɛ jakä buɔɔr ti kuac kuac ti cikɛ to̱l. Kɛ ko̱r ɛ ko̱r mi ti thi̱n ciɛ rial kä pi̱i̱ ɣöö bɛ Nuɛri ji̱ nak kä ŋuɔ̱tdɛ mi tɛl lɔcdɛ. Näk nɛ ciɛ nɛ ji̱ luaac kɛnɛ ji̱ luaac ko̱ bi ji̱ luaac bɛ loc kä ji̱ ji̱n puɔ̱n ji̱n thil pakiɛɛr yɛn cɛ nyaani gul min kɛ guur yuɔr ma thibɛn. Kɛ gat yuɔr ma thibɛn mi kunɛ ilɛ näk. Riɛk ɛmɔ bɛ loc ni kä kɛ kɛ ciöt Kuɔth Nhial. Bɛ loc ni kä kɛ cia nɛ riet kui̱c in carɛ tämɛ ni Kuoth Nhial bɛ nɛ riet kui̱c in bo̱r. Kuoth Nhial cɛ nɛ riet kui̱c in bo̱r. Kuoth in cak nɛ ko̱ cak nɛ Kuoth in Nhial ci nɛ cak raan kä yɛ. Ɛ Kuoth Nhial Kuoth yɛn diaal gaat kä nhɔakä yɛ kɛ ciöt raan kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial in pal kɔnɛ. Ɛn mamadun mual diaal mi ji̱ ram pay ben ɛ tämɛ raan Kuɔth i̱ duŋ nyadan i̱ nyɔm muɔc. Nyɔm muɔc cɛ dap kɛ cäŋ 14 kä pay 6. Cɛ dap kɛ gat mi tekɛ juey kä cɔwdɛ cɛ rɔ bar. Cɛ nyɔm muɔc cɛ lo̱k nyɔm muɔc ca gua̱n dä kɛn aman kɛ ko̱r raan kɛn ja̱a̱ŋ. Jälɛ la ram cɛ raan. Puɔ̱ny gat ɛmɛ tɔɔt ɛmɔ tämɛ ni ca kulɛ ka̱m dho̱o̱l mi cual i̱ Turbi Luaal. Kä Egypt nyɔm muɔc jakä cɛ jɛn ca yiɛn gör i̱ yio̱w ti ki̱th wi̱cdɛ kur 6 dollar. Ɛ cäŋ kɛn kɔn kɛ luäŋ mɛ tɔɔt ɛ ci Kuoth Nhial ɛ ka̱m kɔn ni ba nyɔm muɔc ba luny kɛ jɛ kä cɛ jɛn. Kä ji̱ raan Kuɔth Nhial bä pal ɔ pal mɛ bi thöpä. Ba nyɔm muɔc ba luny kɛ jɛ kä cɛ jɛn nɛ Kuɔth Nhial nɛmɛ teth mɛn mi di̱i̱t mɔ Kuɔth cuŋni kɔn wä luäk kɛ mi cɛrɛ kɛn ɛmɔnɛ. Dee jiɔni yɛ kuäär malä. A puɔth yɛn diaal gua̱nh diaal kɔn thi̱n yɛn ɛ diaal kɔn ŋa̱ guur kä video ni kä diaal ti la ba kä la video bi yɛn kɛ share bi yɛn jɛ kä group ni kɔn. Ciɛ mar kuɛ la tɛl luac mi di̱i̱t mi ni̱n. Man dee jɛ mi bo̱o̱t ti cɛ lɛ gua̱k ka̱n ni ŋa̱c ci nɔ kä duŋdun yɛn ɛ diaal ti di kuŋ lɛ guic tini. Ko̱ mi ciɛ ciɛ ram mi ciɛ mi di bɛ wä jek. Mi ciɛ lath kä group ɛn group mɔ anɛ di kui̱ci bi kɛn wä jek thi̱n gaat kä bi kuäär Yecu cuɔl kɔn nɛmɛni. Nhök ɛn cia nyuɔthä gaat kä bar rɔ nɛn kɛ pua̱ny kɔn pua̱ny kɔn cɛ ben ruac media. Kä bar rɔ nɛn rɛy tɛth kä luaac jɛ ci mal ben kä South Sudan. Jɛn gɔaa bar rɔ̱dan wä nɛn thi̱n ɔ ŋa̱c jɛ bi Kuoth Nhial bɛ lät kä kɔn. Ala mo̱o̱run tëë tan puɔ̱n diaal ti go̱o̱rɛ ti go̱o̱rɛ. Ɛ te ci thaak lat cɛ cop. Ɛ kuäär mal puɔth yɛn diaal nhak yɛ ciöt ran kɔn Nuɛɛri kä nhak yɛ ciöt Kuɔth Nhial ɛn pal kɔn. Ɛn mamadun mual diaal.